It Yeɛla. D lɛerc ameqqran i yeddmen kter n 30 n tudrin, i d-izgan deg ṭṭerf n tmurt n Leqbayel ɣer tama wadda. D lɛerc i imechuren s lɛulama-ines d tmusni n ddin d Lqur'an, i imechuren tanya s lwaṭaniya, imi ifka-d xilla yimjuhad d ccuhada, u yefka-d irgazen i yeddmen taftilt ubeddi deg wudem iṛumiyen. D lɛerc i imechuren s umezruy-is, mebla ma nettu tanya belli d lɛerc i imechuren s ccbaḥa-ines, s tudrin-is i yettwaɛellqen deg idurar, s tizzegzewt d leɣwabi. Beṣṣeḥ, yadra ansi d-yekka isem-ayi n It Yeɛla? Menhu-t Yeɛla-ayi? Deg wayed i d-yusa? Iwacu i d-yusa? Amek alammi d-iweḍ ɣer umkan-ayi? Ɣur-wat wi berrun i ṭṭbel deg waman, ɣur-wat wi berrun i ṭṭbel deg waman. Yeɛla, jeddi-s ameqqran n It Yeɛla, qbel ad d-yas ɣer umkan-ayi deg wacu i tella tura Agenzat n It Yeɛla, illa yezdeɣ deg temdint n Lqelɛa n Bni Ḥemmad, i d-izgan tura deg lwilaya n Msila. Lqelɛa n Bni Ḥemmad deg lweqt-nni, yeɛni deg lqern wis 11, tella d tamaneɣt n ddewla n Bni Ḥemmad, i d-iɛesses Ḥemmad ben Bulkin deg useggas n 1007. Ddewla n Bni Ḥemmad tella d yiwet gar n ddewlat timselmin i d-ɛellen Imaziɣen deg Lmeɣreb ameqqran, i yellan sseddayent iman-nsent s iman-nsent, ttabaɛent ddewla lɛebbasiya deg Beɣdad ḥaca s yisem. Yeɛla illa yesɛa tabḥirt n tẓurin zdat n temdint-ayi. Deg unebdu useggas n 1061, illa yettekkes-d tiẓurin deg tebḥirt-is, issawaḍ-ihent ɣer uxxam-is f uɣyul i yellan issen abrid. Ittruḥu weḥd-s ɣer uxxam, anda i t-id-ittmaggar yiwen deg warraw n Yeɛla, ad d-isṭer tiẓurin-nni, umbeɛd ad s-d-iserreḥ ad d-iqqel ɣer tebḥirt, anda Yeɛla d warraw-is nniṭi xeddmen lecɣal-nsen. Aɣyul-ayi illa yettruḥu yettnaqal mebla lmuckil, axaṭer imezdaɣ n lqelɛa llan ttlethayen-d d lecɣal-nsen, yiwen ur ittḥewwis f wayeḍ, axaṭer lumara n temdint-ayi ferḍen-d lqanun, ulac win i yettakren neɣ i yettqaṭaɛen abrid. Beṣṣeḥ yiwen ubrid, aɣyul iṭewwel ur d-iqqil ara ɣer tebḥirt. Ihi Yeɛla iceṭṭan, itbeɛ abrid i yennum uɣyul ittruḥu fell-as, yufa-t iḥbes deg tlemmast n ubrid, ur izmir ara ad iddu, axaṭer ccwari-ines imal. Yeɛla ifhem belli illa kra ḥedd i yeṭṭsen ccwari, ikkes-d zik-s kra iguzan n tẓurin. Mbeɛd imi d-irra lmil n ccwari, Yeɛla isḥeb aɣyul ɣer uxxam. Beṣṣeḥ deg ubrid, yufa-d kra n leɛbad d iberraniyen ṭṭren deg ileɣman i wakken ad nsen. Din din, iɛqel belli d nuhni i yeṭṭsen tiẓurin-is. Iɛqel tanya belli wiyi d Banu Hilal i yettraǧi ad d-awḍen deg wass ɣer wayeḍ. Aql-aɣ gar-awen, ass-a d uzekka. Aql-aɣ gar-awen, ass-a d uzekka. Deg yiḍ imi d-nnejmaɛen akk warraw-is, Yeɛla ijmeɛ-d axxam-is i wakken ad d-ffɣen s kra n ṛṛay lɛali, axaṭer llan ɛelmen akk s unekcum-ayi n Banu Hilal d lemḍerra ara sen-d-yawi. Mbeɛd imi kul yiwen ifka-d ṛṛay-is, inna-yasen Yeɛla: Argaz ileɣman iwweḍ-d. Aberrani atan f imi n tewwurt. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ, nezmer ad nili ddaw ufus-is. Ihi ilaq-aɣ ad nruḥ ssayi, ad neǧǧ tamdint-ayi. Bac ur ɛellmen ara lǧiran anda i nerra, ad nerr iman-nneɣ am wakken nennuɣ, wa nezzenz akk ayen i nesɛa, ḥaca axxam. Ma yella d taqeṭɛit n lmal, atan ad izwir yes umeksa deg uzekka ṣṣbeḥ. Ɣ uzekka xedmen akken i nwan, mi d-iɣli yiḍ, Yeɛla d twacult-is ffɣen deg lqelɛa, hujren mebla tuɣalin.